Bitu kala katu itoye mena Yesu katu nibamanyi mwakwenza bwalu bwakane na shabumu. Bukole bwakukola nabo mujitabuja ne bwakukwamishila nabo nzambi mamuma kabwena bufuma kutujinka yetu. Budi bufuma anukudi Kristo utu wakuitabuja. Mulumu limpilo ayone chapito wa 15 verse 8 Yesu Kristo uli wambane nwenu nwikale munda mwanyi meme nengikale munda mwenu. Bumu diditamba kadi jimanye mwakudi kwa mina mamuma anufikale jukumonji munene nunku nwenu kabidi kanwene bamanyi mwaku kwa mamamuma binu ikala kanu inani ne kanu inushala munda mwanyi. Kushala munda mwa Kristo nkwenza chini. Kuikala munda mwa Kristo jambeji nkumuitabuja bwa yeye atuvwa kumibi yonso. Bwa Kristo akubwikijile mibi akuvwije mwana wa nzambi. Fanyuma pa wemano kuvwijibo mwana wa nzambi longa meya mumukanda wa nzambi nanga mukanda wa nzambi ikala nentema bwa kuutumikila. Fanyuma anga tachikadilu chakulomba nzambi jiba jonso bwa malwebe wonso ne bwa kufeta bukole bwa kumwenzela mujimu ne bukole bwa kujunda mujitabuja. Nzambi udi muso tumulombe bwa uji utusengela jiba jonso ne nundombe ne butu inabu mbwa kulomba nzambi netu angate bintu bitu jinabi dijinga. Fanyuma kabijine bikala muntu ufangila meji alomba kujinzambi. Fanyuma pa kulomba nzambi katwena tushikijile kuto tudikabine bwalu bwa kutumikila meyi wonso mashia kudi Kristo bumu jibatiza ne kusangila ne bansantu bakwabu kumesa amukelenge ne tuvuluka kabidi bwase bintu byonso bitu dinabi ne moyo wetu diachimwe bidi bintu bya nzambi tuni bwalu bwa kumwenzela nabi mujimu mumushindu wonso mujitumikila dia nzambi. Dimanya jetu jiba jetu bukole bwetu bubanji bwetu bidi bintu bya nzambi bwatu tumwenzela nabi mujimu. Misami vule munda mwajisanisha dia bansantu ani ekelezia ne pambelu pa ekelezia ne mumwandewu tuikale bajimuke tuenda batabale bwa kuchina bubi ne mindi dimbi ya buyonso ne kubutonda bitukala to kufona. Kukola kwetu kwa mukristo nkuleja bienzeli bya mukelengwe Yesu Kristo mumalo wa moyo wetu wonso. Dija nzambi didi tuisha mwanda ewu mumukanda wa nzambi mwinsu mwinu chapito 3 verse 5 eye mena yefoa ne muchima webe wonso. Kwe yemeni dijingulula jebe jamyanda umumanye yeye bimpo mubienzeli byebe byonso ye nakulula mishile njila yebe. Mumatu kwa tujipabula bapa elu jilwendu lwa kutusumwila nzambi mumukanda wende mushindu utuli mwa kukola mushindu utuli mwa kumusangisha ne mushindu utuli mwa kufuana ne mwanendi Yesu Kristo ne mushindu uje mwa kujitumbisha bwa bwalu bwetu.